Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха аргӀанара «Эздел» яха программа. Тахан оаха хьоадергда даьца, наьнаца леладе доагӀача эздела гӀулакха лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Часыгов Илез. Марша воагӀа, Илез. Маршал да шоана, АллахӀ шо раьза хилва. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Илез, да-нана яхар вайна эггара безагӀа бола, хьамсарагӀа бола нах ба-кх уж. Вай хьалкхедар а, вайга дешийтар а, масса долаш дола хӀаманца вайна кхоачам бераш уж ба. ТӀаккха царца долаш дола гӀулакх мишта хила деза вай, малагӀча боараме леладе деза царцара эздел. Вай пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цун сахьабаша, Даьла раьза хилва царна, царна тӀехьа ӀобоагӀаш бола боккхийча Ӏаламнаха а мишта хьоадаьд из, мишта дувц. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьлера салам-моаршал хилда вай сий долаш волаш вола Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийга хаьттачул тӀехьагӀа, укх лаьттан букъ тӀа эггара хьакъ долаш вар малув аьнна, шийга хаьттачул тӀехьагӀа, хьа нана я хьона, аьлар йоах. Хьа хьакъ дӀале дезаш, хьо обязан волаш а да-кх вай эрсий меттала аьлча. Хьа декхар волаш саг ва. Декхаре волаш вола саг хьа нана я хьона, аьлар йоах. Юха хаьттар йоах цу зӀамсаго, малув со иштта хьакъ долаш, декхар дӀале дезаш вар? Хьа нана я хьона, аьлар йоах. Юха кхоалагӀа хаьттачул тӀехьагӀа, хьа нана я хьона, аьлар йоах. Даьлера салам-моаршал хилда, сий долаш волаш вола пайхамара, عليه الصلاة والسلام, иззал чӀоагӀа белгалъяьккхай нана кхозза. Цул тӀехьагӀа юха хаьттар йоах цу зӀамсаго, иштта малув, яӀни, со хьакъ долаш а, са декхар дӀадала, иштта бехке волаш вола саг. ТӀаккха хьа да ва хьона, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ДиъазлагӀа. ДиъазлагӀа. Иззал белгалбаьккхаб цо даи нанеи. ТӀаккха вайна бӀаргагу, из даь гӀулакх кӀезига деш дац. Вайна бӀаргагуш да цу наьнаца из къахетаме мел миссел хила веза. Иштта къахетаме хила веза ший даьца. Амма бакъда нанас дукха хала волу. Кхозза, диъазза, пхезза, иттазза дукха хала волаш хул нанас. ХӀана аьлча цу нанас ший кергахь волаш лелаве хала вола Ӏовша-Ӏовшаш, цу хӀаман тӀехьа цул тӀехьагӀа из дезалхо малхваьле, укх лаьттан букъ тӀехьа дӀавода из. ТӀаккха из са дий, сага хьакхоллача хана, 120 ди даьнначул тӀехьагӀа Дала малейк дайтий, диъ хӀаман царна амар ду аьннад, из наьна кергахь волча хана. Цунна хургйолаш йолаш йола рузкъеи, цун Ӏамалеи, даькъала хургва из, даькъаса хургва из, дӀаяздеш да шоана аьннад. Иштта белгалдаьккха да тӀаккха. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, эрсий меттала аьлча, обречён аьннад цо сагах. Дийха да цун гӀулакх, кхоачам хиннабац цун цо леладеш долаш дола хӀама яхар да-кх из, дийха дӀадаьннад цун из яхар да из. Из обречён хӀана аьннад цо йоах, хьанех аьннад цо из йоах, ший даь-наьна гӀулакх лорадаь боацаш болаш бола наха аьннад хьона цо из йоах. Уж дийна болча хана цар гӀулакхага хьежа воацаш волаш вола саг, сага аьннад хьона цо из йоах. Цу даь-наьна гӀулакх мел миссел чӀоагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, Къуръан чу АллахӀа ше ширк дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, ширкал дий, АллахӀа шийца новкъост ма тоха йоах. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀа шийца новкъост ма тоха йоах, ший даьца-наьнаца дика хила йоах. Хьажал, тӀаккха мишта йоах, из да-нана хьо керастал де яхаш бале йоах, хьога во хӀама хьаде яхаш бале йоах, воча хӀаман тӀехьа хьо амар деш, во хӀама хьога хьаде яхаш, ма даггара хьо цу дӀанийсвеш уж бале йоах, цар цу наькъа тӀехьа хьо нийса ма лелахь йоах. Кераста ба хьа да-нана. Цу наькъа тӀехьа хьога нийса ма ле йоах. Амма бакъда йоах, царца хозача оамалца, хозача гӀулакхаца дӀагӀолахь йоах, уж дийна мел ба. Хьай дин дӀахьокха йоах царга. Хьай кӀаьда-мерза. Хьажал, уж кераста болаш а царца муха хила бакъ волац хьона. ХӀана аьлча хьа да-нана болаш да. Иззал чӀоагӀа белгалдаьккха доагӀа Дала яхаш долаш дола хӀама. Хьарам хӀама тахан бусалба наха юкъе долаш да из, хьарам хӀама хьаэца аьнна дезалхо дӀавохийта дас, нанас. ГӀали яле, тахан вай бижахаш йолаш хӀамаш я вай. Дехар да дар аз боккхийчарга, уж хӀамаш цу берашка ийийтаргвоацаш. Да, даь-наьна ший хьакъ да, аьлча тахан из дезалхо цар моча вагӀарах Ӏомавергвоацаш. Тахан гӀали эца вохийтаргвоацаш. ХӀана аьлча тахан Ӏа цунна дӀаӀомадаьр кхоана цо тахан чам баккха безам боагӀаргба цунна кӀезига баьккха. КӀезигачох хьахулаш ма йий доккха дар. ЦӀен бакъда кхы сад. Тахан вайна бӀаргагу зӀамагӀчох доккхий хӀамаш хьахулга. Цу гӀож аьннар долаш да, дешах доккха халахетар хьахул. Ӏа дӀахьекха йолаш да, моча оамалга, из мо оамал дӀалата-лате хьа дезалхо хьалкхув. Тахан пайхамар, عليه الصلاة والسلام, мишта аьннад, цхьа саг хьавена-вена, ший дезалхочох жаловаться де гӀертав-кх из, эрсий меттала аьлча, иштта кадавус ший балах, иштта сога ладувгӀац аьннад са дезалхочо. Иштта харц ва из аьннад. Фу дора, аьлар йоах. НаӀалт кхайкадорий Ӏа цунна? Сардамаш доахарий Ӏа цунна? ДӀанийслора са из моттиг, аьлар йоах вокхо. Из ма аьннинге, хьай дезалхо толхаваьв, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай тахан моттиг мишта я аьнначул тӀехьагӀа, из дезалхой хьалкхебеш болаш ба, даь-наьнага яхаш, цар хьакъ да уж дикача оагӀорахьа, дикача оамалца, дикача гӀулакхаца хьалкхебар. Хьажал, аьле, оал цхьаволаш волаш вола саг, хьажал, хьавел укхаза, иштта йоах хьона, иштта йоах хьона, иштта йоах хьона, аьле, дера йоах, иштта-м нийса хила веза йоах даьца-нанаца. Амма бакъда цу дас-нанас дӀахьокха еза пример. Вай цхьа кица хьисапе оалаш хӀама дар-кх, Илез. ДӀадийнар мара хьатӀадалац яхаш. ЦӀена бакъ да-кх из. ТӀаккха цӀагӀара аравалале, наха тӀехьа курал ма йийла, сонта ма вувла, хоза оамал гойтала аьнна, уж масалашца шоай цар дӀахьокхаш ца хилча, тӀаккха, Илез, бехк боаккхалга хургдий хьогӀ цох? Масал тахан бусалба динца хила деза, эггара керттера дар дин да вайна. АллахӀа гарга ислам мара дац. АллахӀа ше хьайоах из Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام, йоах. АллахӀа гарга цхьа дин ислам да шоана, йоах. Вож динаш АллахӀа гарга дац цхьаккха тайпара. ТӀаккха ислам АллахӀа ше лорадеш, ший Къуръан лорадеш, тахан лорадергда аьнна хьадоагӀаш да, тӀехьарча заманга хьалъэцаргда аьнна да, тӀехьара 10 белгалонех цхьа белгало я йоах боккхий Ӏаламнаха. Из Къуръан дӀаэцар вайна юкъе. Дала вайна юкъера дӀа ма эцалда из, вайна юкъе цун беркат дукха дусалда. Вай тӀехьена, масса йолаш йолча вай тӀехьена из беркат дусаргдолаш Дала къахетам болба из. ХӀана аьлча из Къуръан дӀаэцар тахан доккха зе да из бусалба наха. Из масал яхаш долаш дола хӀама мишта да, из Ӏа дӀахьекха долаш дола хӀама дий, дӀахьекха долаш дола хоза гӀулакх дий, цу дас-нанас дӀахьекха долаш дола хоза гӀулакх ший дезалга дусаргда яхар да из. Ший буралца, ший гӀулакхашца. ХӀа, ший буралца керте хила деза. Амма бакъда хьо вижа а волаш, вале аз из хьаде ях хьога, вале вож хьаде ях хьога яхаш долаш дола къамаьл пайда дац. Из хьа лай вац, из хьа дезалхо ва. Хьона ха деза кхоана, хьона из везача хана уллув отта веза кӀоарга. Хьо къалургва, къонал массахана хилац, са долаш хилац хьо массахана, денал хилац хьога массахана, хила дезача тайпара. ХӀана аьлча къаваларо саг хьаькъала толхаво, дегӀа толхаво, гӀулакха толхаво. Къавенначул тӀехьагӀа хьона дӀаваха могаргдац, хьалъайла могаргдац, хьай гӀулакх даха могаргдац. Из бер Ӏа леладаьча тайпара, цу бераца хьо къахетаме волаш, из бер хьалкхедой, цу берагахьа дикадар корадоагӀаргда хьона, иншааллахӀ. Вай кӀезига харцахьа кхетаду, боча хиларе, боча из бер Ӏомадаре е кӀаьда хиларе яхаш долаш дола гӀулакх. Боча хила деза бер. Но тӀехьадаьнна долаш дола гӀулакхаш леладе мегаргдац цу бераца. Цу бера воккхача сага санна хьехар де деза. Ши шу даьнначул тӀехьагӀа бер из хьога ладувгӀа. Ӏа дӀадувцаш долаш дола къамаьл хьона жоп дала цунна вӀаштӀехьа ца доале, кхетаду цо из деррига. Ши шу, кхо шу даьнначул тӀехьагӀа Ӏа а хувшаш, воккхача сагаца санна, иштта къамаьл дувцаш, из дезалхо, цунна дикадар дӀакхетаде гӀерташ волаш вола да-нана вий, цунна Дала аьннадале, иншааллахӀ, Пайхамара хьадис ма доагӀа, عليه الصلاة والسلام, лийхачоа корадоагӀа аьнна, дика тӀехье кхувргья цунна, иншааллахӀ, Дала лой. Дала дика тӀехье кхийначарех долда вай. Дала дика тӀехье кхее аьттув хинначарех, из кхебе безача тайпара, уж кхебаьчарех долда вай. Тахан дикача хӀаман тӀехьа амар-нахьи хила дезаш ва бусалба саг. Эггара керте из амар-нахьи ший цӀагӀара хьада деза. Дала из амар-нахьи дикадар доаржадаьчарех, водар ма де аьнначарех долда вай. Вай дезалга, вай цӀагӀара ахлошка, бусалба нахага. Тахан дунен, кхоана къематдийнахьа. Даь-наьна юхь йоагаеш, цар яхар ца деш, цар аьнна дош ца оттийташ, дохадеш йола тӀехье хьакхерал доккхагӀа во а, доккхагӀа халахетар хургдац аьнна хет сона. Цхьа кӀезига уйла йича, харнен из хоалуш да, ховш да. ХӀаьта из иштта хургдоацаш тхьовра Ӏа аьннача тайпара, зӀамига болча хана денз цар уж хьакхе ца бича, уж хьабоаккханчул тӀехьагӀа, царгахьа гӀулакх ца хилча, царгахьа эздел ца хилча, эггара хьалха уж шоашта накъабоалаш ца хилча, даьна-нанна накъа ца воалар, дӀахо улица накъабувлачул цу хӀаман из уйла дӀа ца кхоачаш хул, из уйла сомаяккха езаш хул, хьехам бе безаш хул, цхьабола хьехам ший ханара саго бе беза, цхьабар дийшача саго бича дика эцаш хул, цхьабар воккхача сагага ладийгӀача уйла сомаваьлаш хул. ТӀаккха из моттиг цхьа дийна еза вай. Даьла раьза хилва, Адам, тахан вайна юкъе иштта дежа латташ хӀама да, гӀулакхаш дӀадоалаш латт вайна. Воккхача сага юкъера гӀулакх дӀадоалаш латт, воккхача сагага ладувгӀар дӀадоалаш латт, воккхача саго аьнна долаш дола дош, тахан лоархӀам хьалха хиннача тайпара бац-кх вайна юкъе, боккхийчар хьадувцар-кх. Воккхача саго сахьта, шин сахьта къамаьл дувцаш хилча, корта хьалъайбе хоза ца хеташ, цунга ладувгӀаш латташ хулар яхаш. Иззал долаш дола хоза гӀулакхаш вайна юкъера дӀадоалаш латт яхар вайна эшам ба из боккха. Вайна юкъе АллахӀа уж хоза гӀулакхаш совдоахалда. ХӀана аьлча Пайхамара ше йоах, صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق نصف الدين. ТӀаккха даьца, нанаца, из лерхӀаме ца хилар-м Къуръан чу белгалдаьккха аят да-кх: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Цу даьца, нанаца царна хьо дика хиларал уф аьле ма алалахь, йоах, кхы меттел. Хьай раьза воацаш дӀахайташ дий, хӀанз тахан кӀаьдвенна ва-кх, кӀаьдвенна чукхаьча вий хьо, чу ма кхаьччинге хӀанз тахан цхьаннахьа гӀо йоах хьога хьай дас, нанас. Э, уф, ма чӀоагӀа къордадар кхер яхаш санна хул-кх из, гӀалат я. Ма къордадар кхер аьнна, цу тӀехьа деце уф яхаш долаш дола дош алара лораде деза хьа, йоах. Хьай раьза воацаш хилар гуш даккха, йоах. Велавенна, кӀаьда-мерза хила царца, йоах. Масса хана вӀаштӀехьа ца доале, масса хана вӀаштӀехьа ца доале, из дегӀ цу хӀаман тӀехьа латтийта хьажа деза вай. Из дегӀ дӀаӀомаде деза вай, из хоза гӀулакх царна. Тахан цхьа новкъост ва са, машаАллахӀ, иштта хьавийха-вийха вар аз укхаза вайцарна вагӀаргволаш. Бакъдар аьлча, чӀоагӀа ший даьца-нанаца дика хинна волаш вола новкъост ва из, машаАллахӀ, табаракаллахӀ. Цо леладаь долаш дола хоза гӀулакх дувца безам бар са, хӀана аьлча тахан из хоза гӀулакх ший даьца-нанаца дӀахьекха долаш дола хоза гӀулакх дий, бусалба наха накъадоалаш да из. КӀалвиса ший да волча хана, цу ший фусам-нанаца царна чӀоагӀа дика хьожа-хьожаш, цу даьга-нанага чӀоагӀа цхьа беркате кулг тохаш ший даьга хьажа саг ва из. Шера, шин шера кӀалвиса из илла волаш а. ТӀаккха тахан вай вежарий, тахан иштта болаш ба вайна юкъера вай новкъостий хилар доккха дика да из. Ший даьца-нанаца царна цо теха долаш дола кулг кхоана къематдийнахьа цунна дикача хӀаман тӀа корадоагӀаргда из, иншаАллахӀ. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьккхад, даькъаза валар да аьннад ший даьца-нанаца царна болаш бола чам хьаийца воацаш волаш вола саг. Даькъаза валар мишта да аьннад, царца хила везача тайпара хоза гӀулакх дӀа ца хьекха волаш вола саг вий аьннад, цун гӀулакх деха да хьона. ТӀаккха иштта чӀоагӀа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхача, из иштта чӀоагӀа из тахан хоза гӀулакх доаржадича, вайна юкъе вай леладе дезаш долаш дола гӀулакхаш, иззал чӀоагӀа белгал да цу боккхийча нахаца, цу даьца-нанаца. Цу даьга-нанага яппар е йиш йолаш вац, во бӀарахьежа йиш йолаш вац. Хьайгара из гӀалат даьнна дале, къинтӀера ял сона аьле, хьаста из нана яле, да вале, хьажа юкъе барт баккха беза. Суннат да барт баккхар ший даьна-нанна. Тахан дийна волча хана Ӏа царна барт ца баьккхача, тахан дийна волча хана Ӏа хьаста ца хьестачул тӀехьагӀа маца хьаста воал хьо? Вай гӀулакх лораде деза, из субординация оал-кх вай эрсий меттала аьлча. Царна юкъе долаш дола гӀулакх, хьайна юкъе долаш дола гӀулакх, дистанци, грань хила еза хьа. Амма бакъда, из хьастар ший хила деза, кӀаьда хила веза хьо, мерза хила веза хьо царца, хоза гӀулакх дӀахьокха деза царца. Тахан хьай дегӀа тренировкаш бу вайна кагий нах дукха. Из дегӀ хьай, цу хьай дина накъадаргдолаш. Хьа да-нана къавенначул тӀехьагӀа уж хьалъайбе, дӀаайбе, дӀаберзабе, мара болх безе, мара белла машенаш дӀачубилла больнице бага безе, иштта цу тайпара кийчде деза вай вежарий. Иштта хьехам бергба аз тахан вежарашка, йижарашка, массанахьа. Тахан тренировкаш еш болаш бола нахага аргда аз примерно, иштта доккхий дегӀамаш хьалдус кагийча наха дизза. Цу тайпара, цу аманатаца, цу дегӀаца хьо иштта АллахӀа духьал отте, дикагӀа хургда хьона, цу нигатаца из кийчдаь из дегӀ. Бусалба наха накъадаргдолаш, хьай даь-наьна накъадаргдолаш, къавенначул тӀехьагӀа. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, шох дикагӀа вар, шоай цӀагӀара ахлошца дикагӀа вар ва шо. Даьца-нанаца дикагӀа вар ва, ший фусам-нанаца дикагӀа вар ва, ший йижарашца, вежарашца дикагӀа вар ва, ший дезалца дикагӀа вар ва. ТӀаккха цу хьай гаргарча сага Ӏа денна долаш дола сагӀа дий, шозза маьл дукха болаш да. Иштта белгалдаьккха да-кх из. Тахан вай вӀаший лерхӀаме хилар, вай вӀаший тӀера хилар, вай вӀаший цу даьца-нанаца гӀулакх лорадеш хилар. Из гӀулакх лораде вӀаштӀехьадалар Дала совдоаккхалда вай. Амин. Вайна юкъе дика новкъостий Дала эшам болба вай, даьшца-ноаношца царна дика болаш бола йижарий, вежарий Дала дукха хьалкхеболба вай. Къахетаме хила веза, нанаца хила веза, даьца хила веза. Хьайца хьахиннарг ха деза хьона къахетаме болаш. Хьо зӀамига волча хана хьо цар лелаваьрг ха деза хьона. Пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхо хӀама да аьнна бусалба сага дусаш. Из венначул тӀехьагӀа. МалагӀдар да из аьннад, лелаш долаш дола сагӀа да аьннад. Цо дӀаденна долаш дола Ӏилма да аьннад, из наха юкъе доаржаш из дале. Цо вита йолаш йола беркате тӀехье я аьннад. Цу тӀехьено сагӀа доаккхача хана, цу тӀехьено дика хӀама деча хана, цу тӀехьено дика дош оалача хана, астагӀфируллахӀ аьнна, субхьаналлахӀ аьнна, алхьамдулиллахӀ аьнна, цу даьга-нанага из маьл дӀакхоачаргба-кх Даьла къахетамца. Хьажал, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долаш дола хьадисех хьадис да из. Иззал чӀоагӀа дика хӀама да беркате тӀехье кхер. АллахӀа тахан дунен а кхоана къематдийнахьа из беркате тӀехье кхийначарех долда вай. Ӏилма дитачарех долда вай вайна тӀехьа. Иштта пайдане долаш, лелаш долаш дола наха юкъе сагӀа даьккхачарех долда вай. Илез вай дай кица да-кх дика воӀ гӀала, во воӀ бала, аьле оалаш. Цхьа саг мара из веце, цхьа воӀ дуккхача наха накъавоал, йоӀ яле, из а йоал ший тайпан, ший цӀен, юрта цӀи а хазий, наха бовза бовзаш, наьха лоархӀам болаш хулаш. Са дас-нанас хьай безам бар делахь, мичча беса дале а, сона рузкъа чудалахь яхаш, цу хьисапе хьехам беш, дезал хьакхебича, тӀехьагӀа уж бален баьлча, бехке вар мала хьогӀ, эггара хьалха со вий хьогӀ аьнна, цхьа хаттар отташ моттиг нийслой из. Даьла раьза хилва, Адам, Дала ший сий долда хьа. Хоза дика хаттар да из, тахан вайна юкъе латташ долаш дола гӀулакхаш массанена бӀарга ма гой. Вай хьалха дийца долаш да из пайхамара хьадис, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай воӀ толхавир Ӏа яхаш дар дий, хьай дезалхо толхавир Ӏа яхаш дар. Из цаӀ хилча кхоачам болаш ва из. Къаман сий хьалдаккха, къаман сий лоаттаде, бусалба наьха сий лоаттаде, цхьанне лоаттадеш да из, хӀана аьлча цу цхьаннех дукха хӀама латташ да-кх цу цхьаннех. Цхьаннех хьахинна да-кх вай, цхьан дегӀа хьадаьнна да-кх вай. Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьакхолларца цох Хьава хьакхелла, иштта цхьан дегӀанах хьадаьнна долаш да. Дуккха разный къамаш хьадаь Дала, баш-баш долаш да. Цу къамах тайпаш даь, иштта цхьа тамашийна дӀадахад-кх вай, даха деций. Тахан укх лаьттан букъ тӀа вайна хьарагӀа 7 миллиард саг ваккха вахаций. Тахан иззал доккха долаш да халкъ хьахиннад вайх цхьан дегӀа. ТӀаккха цхьаннех хӀама зависит деш дац аьле оал эрсий меттала аьлча. Ай, цхьанне даьчох, ай, хӀама дергдацар цох. Цу цхьаннех дӀадолалуш да из зулам. Цхьанне дикадар хьадой, из дикача хӀаман тӀа латтаргда. Цу цхьан саго хьехам даже баьчул тӀехьагӀа, из хьехам бе безача тайпара оттабаь, дешаш де дезача тайпара, Даьла къахетамца наьха дега чу чугӀоргдолча тайпара, уж дешаш кийчдой, АллахӀа чудохийтой уж, Дала дӀакъайла латташ долаш дола дог хьаделла. Дала бусалба наьха дегамаш АллахӀа хьаделлалда. Вай вӀаший къинтӀера далар, вай вӀаший тахан дикача хӀаман тӀа тӀаоттар АллахӀа совдоахалда вай. Бусалба наьха гӀулакх, бусалба наьха сий, бусалба наьха тахан лерхӀам лорабе безаш да-кх вай. Тахан из дезалхо Ӏа хьалкхевеш хилча, наха накъавоалаш тайпара кхеве веза Ӏа из. Из наха накъавоалаш хуле, хьа цӀен накъавоаргва из. ХӀана аьлча пайхамара хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам, шох дикагӀа вар наха накъавоалаш вар ва шоана. Накъавоалаш йолаш тӀехье Ӏа кхеяьчул тӀехьагӀа эггара керте ха деза хьона хьа дезалхочох дика цӀи йоаккхаргйолга. Хьа дезалхочох дика цӀи йоаккхе, эггара хьалха хьа цӀи я-кх из йоаккхар. Е. Ӏа дала дезача тайпара дикадар дӀачудаллалца цунна. Ӏа дикадар дӀакхетаваь из цу дикачух, хьалкхеваьв из. Ӏа йоаяь йолаш йола ха зехьа яйнаяц Ӏа. Зехьа йовр хул из, Ӏа хьай дезалхо, цун новкъостал де дезацар, из-м саг вацар яхаш. Наьха саг вувца-вувцаш, наьха вале, хьай тайпан вале, малагӀа волаш вола саг вале, Ӏа из хьалкхевой, цох пайда хилац. Дуккха моттигаш хезай сона тахан, ай, цунна ваха везац новкъостал де, ай, из де дезац, ай, хьо отта везац, ай, Ӏа де дезац яхаш дий. ТӀаккха ше фу де деза цо ховш хьалкхув из. ТӀаккха хьарам дар лох цо, ахча хьачудахь цо, бала боацаш йолаш, тӀаккха лоадам боацаш йолаш моттиге юкъе вахе, хьарам хьанал къоастадац цо. Тахан вайна юкъе уж лирикаш, уж наркотикаш, из бахьанца дукха яржа-яржай хьона. Кегийча наха, кхувш боагӀаш болаш бола кегийча наха нийса хьехам бе беза. Бусалба дина направленех бе беза, светский направленех бе беза, в плане физической культуры и спорта бе беза. Цу кхаь направлене Ӏа царца цхьана къахьеге, АллахӀа ший шортта болаш бола къахетамца дӀанийсбаь дӀаоттабе бахьаш. ХӀарчо ший шийна тара вар кхеву аьле оал-кх. Психологех доагӀаш да из шоана. Цу книжкашта юкъе доагӀа из дий. Цу дас-нанас хӀарчо ший шийна тара вар хьалкхеве хьаоттаву. Малув цун да-нана аьле оалаш вай, цхьа иштта кица дар-кх децарий? ХӀа, цунна из кхийнав аьле оалий? А кхы дика вар кхее йиш яцар цунна аьле оал цхьачар. Уйла е еза саго, Даьллахьа, са дезалхочох из алар дезий хьогӀ сона аьнна. Хьай мо йолаш йола оамалаш хувца тӀехьа дац, вӀалла а. ХӀана аьлча, АллахӀа тоба къоабалдеш да хьа лакачара са арадаллалца. Из къоабалдергдолаш да, малх чубизача оагӀорахьара из малх хьаларабаллалца. Иштта пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл доагӀа цох. Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара. Из, иззал чӀоагӀа белгалдаьккха долаш да. Из хьа тоба къоабалдергда яхаш хилча, хувцале ха я хьога яхар да-кх из. Хувцале хьайна яхар да из. Хьай валлахьа хувцале хьайна яхар да из. Хувцале ха хилча, цу ховр дӀахатта нах хилча, фуд эш хайра хӀама дац, кӀезига хьона хьасомавалар мара. Ший Ӏилманца кхоачам беш хинна волаш вола саг, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏодала саг ва из. Ӏовдал хила йиш яц вай, вайна ховш долаш дола хӀаманца цхьана кхоачам бе Ӏоха йиш яц вай, ховчарга яхаш тайпара адам дӀахатта деза вай. Мишта кхее еза из тӀехье? Фу хьеха деза царна? Ламаз дар мишта хьеха деза царна? ГӀулакх мишта хьеха деза царна? Къахетаме хилар мишта хьеха деза царна? Тахан иман, ислам мишта хьеха деза царна? Суннат мишта хьеха деза царна? Из деррига долаш дола хӀама Ӏа бусалба динца цхьана дӀатоадаь, къоагадаь дӀаоттадой, АллахӀа из беркате тӀехье кхийначарех хургва, иншааллахӀ. ГӀалат доацаш-м саг вац. ГӀалат доацаш цхьа саг кхелла вац АллахӀа. ГӀалат доацараш малаш хиннаб уж? Пайхамараш хиннаб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж Дала лорабаьб къинош дара. Царгара гӀалат доалаш хиннад, вайна тахан йоккха пример йолаш хиннад из гӀалат. Вай лораде дезаш долга, вай лорале дезаш долга. ТӀаккха иштта цхьа тамашийна болх, моттиг я-кх. Вай гӀулакх бусалба динца цхьана тоадаь дӀаоттаде дезаш хилар. Вай бусалба динца цхьана тоадеш гӀулакх дӀаоттадеш хуле, АллахӀа сийлане долаш, беркате долаш, имана, ислама бизза болаш къонахий кхувргба вай. Иштта мехкарий кхувргба вай. Кхалсаг талхачул тӀехьагӀа, бакъдар аьлча, дукха хӀама талхе дӀадоал вай. АллахӀа из уж кхалнах вай толхам ма болба. АллахӀа цар сий лораде, цар денал лораде, Дала ший аьттув боаккхалба. ХӀана аьлча Пайхамараца, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха белгалбаьхаб кхалнахаца цхьана къахетаме хилар дий. ЙиӀиг хьона яьчул тӀехьагӀа хьалхарча замангахь дийна йолаш а дӀайолалуш хиннай из Ӏарбий мехка. Иззал чӀоагӀа невежество хиннай цар. Иззал чӀоагӀа Ӏовдал хиннаб уж, дунен чу Ӏовдал хиннаб уж. Бусалба дин деначул тӀехьагӀа хьадийна баьннаб уж, хьасомабаьннаб уж. Пайхамараца, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу йиӀига болх белгалбаьккхаб. Кхо йиӀиг кхийя волчун Пайхамараца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба динца цхьана йолаш, кхо йиӀиг кхийя йолчун ялсмален наӀараш хьаелларгья аьннад АллахӀа. Иззал чӀоагӀа белгалбаьха хилча тахан бусалба динца цхьана уж кхебе, дӀаотта, денал гулде деза вай. ХӀана аьлча иззал чӀоагӀа белгалбаьхаб уж, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Тахан кхалсагаца цхьана къахетаме хила везалга хьахьокхаш да из. Кхалсагаца цхьана къахетаме йолаш из тӀехье хьалкхийой, уж наьха коа бахачул тӀехьагӀа цар хьалкхийеш йола тӀехье къахетаме хургья. Кхоана лом шоай да-нана дукха безаргба царна. АллахӀа из вӀаший дукха дезаргахьа, вӀаший лерхӀаме хиларгахьа совдоахалда вай. Амин. АллахӀа из вӀаший беркате тӀехье кхийе, вӀаший хоза хьехам бе, яппараш ца еш, хоза гӀулакхаш лораде Дала низ лулба вайна. Илез, вай программа йилаха чакхъяла гаргахьа, хьона укхаза хьавара, иштта хоза йистхилара Даьла раьза хилва, баркал хилда. Укхаза хьавоагӀаш лайза ког Дала маьлехь болба. АллахӀ ший раьза хилва, Адам, тахан вай дийца долаш дола къамаьл бусалба наха пайдане долда. Из дӀаэца Дала иман, товфикъ лолда. Дала дикача хӀаман тӀа совдоахалда вай. Даьла раьза хилва хьона, Адам, хьо иштта хоза тахан ер болх лелабеш а, дикача хӀаман тӀа къахьегаш а. Дала дунен, къематден маьлехь долда вай ер. Даьла раьза хилва хьона. Мехкахой, цу тӀехьа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀар, Ӏадика хийла шун.